points. 1 point na yun. 2 points. Yan, very good. Dito sa line. Ito sa line. Yun. Yan, okay. 2 points. Ikaw na dyan. Kuya Jazz, ibigay mo kay Kuya Jazz na iaabot mo lang. Yan. Kuya Jazz. Yan. Asan yung vacuum? Jazz, ikaw na. Hawakan mo na yung ano. Kuya Jazz, go mo lang. Mamaya ka na kuya. O, sige. Ikaw na yung mapalwi mo papunta ka na. Yan. Sige, sige. Sige. Sige pa. Go, go. Lapit ka pa, lapit ka pa. Sige. Ay, wala na. Yael, ikaw na Yael. Bilisan mo. El, ikaw na El. Palakpakan nyo, palakpakan nyo. El, ikaw na. Ella Bantel! El, ikaw na El. Hindi, si El pa. Oh, yan na. El! Yan na. Hindi. Hindi, ampasin mo niyan. Yan, pass mo yun. Yan. O, yan, yan. Yung kay Toto nga dito, may Kulin mo na yun! Kulin mo, El! Bigay mo doon. Kay Andre, bigay mo kay Andre. Ay, kay Ace, kay Ace. Dalawang pass na panalo siya. Ay, Chase. Dalawang pass panalo siya. Ganon. Go, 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 go! Sige, sige! Yay! Kunin mo yun, Chase! Chase! Hoy, kaya Andre. Andre! Andre! Hey. Andre. Kay Andre na si Andre. Hoy, kay Andre. Yan. Go, Andre! Ayan pa, oh. Dali! Dali! Ball! Ayan! Kunin mo! Oh, meron ka. Galing, oh, galing. Ah, doon na, siya na. Dalawang Go, boys! Go, boys! Oh! Kunin mo, kunin! Ang galing talaga ni Andre. Ah! Sigaw, ikaw, sigaw. Oh. Dito na, dito! Hala! Galing yan! Pati kaya, El! Ay, dalawang pa natin. Ah! Go! Hindi tayo matuloy kay Lolo. papili Hindi tayo mapunta kay Lolo. Hindi pa yan kasi. Yeah! Isa lang. Ano to? Katawan. Kuha ka din papel. Tama na, sir. Tama na. Sparring, may suntukan. Isa pa, isa pa, isa pa! One. Kumo. Isa pa, isa pa! Yeah! Panalo yung boy!